Laporan keuangannya. Oh iya. Mon, kamu lihat apa? Enggak, Bu. Begini, Bu. Temon nggak bermaksud kurang ajar. Tapi memang dari tadi Temon lagi bingung ngeliatin orang pakai flash disk kayak yang punya. Mon, lo kayak anjing pelacak ngos-ngosan gitu. Ah, mendingan juga gue, Del. Setiap hari gue lari pagi. Belajar hidup sehat dong, Del. Nenek gue pernah bilang, neng kene ineng kono. Di dalam tubuh yang kuat, terdapat jiwa yang sehat. Nenek lo sama lo nggak ada bedanya, Mon, ya? Ngaco juga ya. Di dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang kuat, itu mensana in corpore sano. Itu kan produk luar, Del. Kalau produk lokal, neng kene ineng kono. Ngerti ora, Son? Enggak, Mon. Ini gue lagi baca koran. Ternyata pemerintah sedang melakukan penghematan di bidang listrik. Kok listrik bidang? Kalau bidang tuh dada, paha, itu bidang. Mon, itu nggak lo masalahin sebenarnya nggak apa-apa, Mon. Jadi berdebat terus kita kalau ngomong. Di sektor listrik. Nah, itu benar. PLN akan mengadakan pemadaman bergiliran dalam waktu dekat. Nah, giliran kita kapan, Del? Belum ada jadwalnya, Mon. Ini baru rencana. Lagian juga kenapa seneng sih dapat giliran pemadaman? Bukan berita gembira ini, Mon. Pokoknya, Mon, mulai sekarang gue mencanangkan hemat listrik di rumah ini. Termasuk lo harus hemat. Gue kan juga dari dulu udah hemat. Lo mah bukan hemat, lo pelit. Jangan kan duit, dosa aja diminta lo nggak kasih. Ah, ngomong malu tuh nyebelin deh lah. Mendingan gue lari pagi lagi aja. Kalau matiin dah. Hemat listrik, Mon. Nggak bisa ngeliat orang seneng lo. Bukan masalah seneng. Lo nggak pernah bayar listrik. Kata siapa gue nggak pernah bayar listrik? Lah, palingan setahun 2 kali, selebihnya gue. Ya gue tahu lo yang bayar, tapi kan yang ngantri gue. Ah, pokoknya sekarang udah harus hemat listrik. Ah, nggak bisa ngeliat orang seneng lo. Mendingan gue nyetrika deh. Kok lo bawa, Mon? Gue tahu akal bulus lo. Nanti gue enak-enakan nyetrika, lo enak-enakan denger kaset. Ah, gue mau nyetrika dulu. Sana, setrika yang licin. Muka lo sekalian biar nggak lecek. Dia nggak tahu bisa pakai baterai. Kok lo cabut sih, Del? Penghematan listrik. Ya tapi kan baju gue banyak yang belum disetrika. Lo kalau setrika seminggu sekali dong. Kemarin udah setrika, sekarang nyetrika lagi. Kan boros, kayak muka lo. Emang gue nggak ada akal apa? Orang aja ledekin bisa panas. Mudah-mudahan nih setrika gue ledekin bisa panas nih. Setrikaan jelek. Belinya di tempat loak. Semua keluarga lu bentuknya lancip-lancip kayak gini ya? Ah, mulai panas nih. Setrikaan jelek. Beli di tempat loak. Keluarga lu semua pada lancip kayak gini ya? Setrikaan jelek. Beli di tempat tukang loak. Harganya murah. Bentuknya lancip semua. Mon! Apa sih teriak-teriak? Cerewet. Air lo matiin. Kan lu sendiri yang bilang hemat listrik. Ya listrik hemat, air nggak usah. Sehari mandi 3 kali, boros. Ya emang lo, seminggu sekali, jorok. Kucing aja nggak mandi lari cepet. Emang gua pelari? Ini gua gimana nih? Tunggu bentar. Nih. Emang gua kesurupan dikasih air putih? Gua mau mandi. Ini Bu, laporan keuangannya. Oh iya. Mon, kamu lihat apa? Enggak, Bu. Begini Bu, Temon nggak bermaksud kurang ajar, tapi memang dari tadi Temon lagi bingung ngeliatin orang pakai flash disk kayak yang punya ibu. Oh. Ya udah, nanti saya tanda tanganin. Sekarang saya lagi banyak kerjaan. Ya. Yuk, gimana? Ntar dulu dong ah. Udah, ya. Laporan gua mau dibaca. Yuk. Ah, serika aja lu ah. Mon, gua tahu lo tadi bukan ngeliatin flash disk. So tau lu, emang gua ngeliatin apaan? Yang nempel sama flash disk kan? Dia apaan yang nempel sama flash disk ya? Ntar lu gua mau liat lu, Del. Ah, udah banyak cincong banget. Ayo berangkat telat nih. Orang-orang sekarang aneh, Del ya. Yang nggak aneh itu cuma lo doang. Lo tuh orang dulu. Maksud gue, biasanya orang-orang pakai kalung tuh dari emas, perak, platina. Tuh, norak lagi. Platina itu buat motor, temennya ring seher, busi, karburator. Orang sekarang nyebutnya emas putih. Ya maksud gue emas putih. Emang kenapa sih kalau gue nyebut platina? Ya lo jadi ketahuan orang dulunya. Kalau muka lo nggak bisa dicak, isi omongan lo tingkatkan. Biar lo kelihatan seperti manusia masa kini. Terus itu kalung apaan? Itu bukan kalung, Mon. Itu namanya flash disk buat komputer, buat nyimpen data. Ngerti komputer nggak sih lo? Ngerti dong. Kan gue kursus. Tapi kalau nggak tahu flash disk, Ya kan kursusnya dulu. Orang-orang kenapa ngetawain kita ya, Del? Wah, nggak usah dipikirin, Mon. Mereka pada cerik aja sama kita. Oh, mungkin karena kapasitas penyimpanan data kita lebih besar kali ya. Kalian berdua ini udah nggak waras kali ya? Emangnya kenapa, Bu? Itu kan buat di CPU, bukan digantung di leher kayak begitu. Ih, Apa gue bilang, Mon? Harddisk itu buat di CPU, bukan buat digantungin di leher. Gue jadi ikut gila deh gara-gara lo. Ah, lu nggak ngerti aja maksudnya, Ibu. Kalau Ibu yang make, nanti bisa kegencet Apanya? datanya. Mon, lo ngapain sih senyum-senyum gitu? Ini kan reality show, bukan komedi. Ini acara orang bagi-bagian duit 20 juta, Del. Buat orang-orang susah. Gue lagi menghayal nih, kalau orang-orang yang di TV itu nyamperin kita. Kita, lo kali yang mukanya kayak orang susah. Lagian lo juga suka nyusahin orang susah sih. Ah, lagian juga siapa yang minta sama lo sih? Daripada gue minta sama lo, mendingan gue minta sama tukang minta-minta. Apa artinya mimpi ketiban bulan ya? Kata Abdel sih bakal mau dapat rejeki. Rejeki dari mana? Kerja aja gue kagak. Permisi, Mas. Ya, permisi. Saya dari dunia entertain untuk membantu orang yang susah. Tahu aja Mbak kalau saya susah. Maaf, Mas, kalau boleh tahu nama Mas siapa? Saya Temon. Ini rumah sendiri, Mas. Ah, bukan, saya ngontrak di sini. Mas tinggal sendiri? Saya berdua di sini sama peliharaan saya. Nih, Siang. Gini, Mas, saya menawarkan uang 20 juta, tapi dengan syarat 30 menit harus selesai. Jangankan 30 menit, Mbak. 10 menit bisa langsung habis tuh uangnya mas saya, Mbak. Berdua boleh nggak, Mbak? Oh, nggak bisa, Mas. Bolehnya cuma sendiri. Ingat lo, Mon, beliin gue. Ya tenang aja, gue juga tahu kok apa yang lo mau. Ah, duitnya, Mbak. Terhitung 30 menit, mulai dari sekarang. Aduh, Del. Gue jalan kaki atau naik apa nih, Del? Terserah lo mau naik angkot kan, naik pitam kayak terserah. Cepetan 30 menit. Mbak, kok nggak ikut? Nggak, Mas, karena ada polisi yang mengawal. Terus giliran saya kapan, Mbak? Oh, maaf, Mas, karena satu rumah jatahnya satu kali. Kalau gitu, Mbak jadi pacar saya aja, mau nggak? Hitung-hitung dapat cowok kaget. Akhirnya Habis juga 20 juta. Nggak ada setengah jam, Mbak. Lo beli apaan sih, Mon? Satu set lengkap peralatan golf. Gimana sih? Tahu tuh Mbak, kayaknya kita salah orang deh.